إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах а гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, Дела цхьаъ веш болу нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила, Дала бохург дарца, ма де бохург дитарца, Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна хьо герга ца вахарца, цу кеппара Делах кхоьруш хила, шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна, «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана вай хир долуш долу къамел цхьа дашан гонахьа хир ду. Кхераме дош ду иза, чохь барт бохош дош ду иза, доьзал дӀасакъастош дош ду иза. Иза тӀалакъ бохуш долу дош ду, зуда йитар. Вай зуда йитарх лаьцна дуккха а бина хьехам далахь а, само йойчу ца хилча, дуккха кегийчу наха къаьстина, и Дала вайна хӀиттина долуш долу дозанаш лар ца до. Цундела само йойчу хьахош хила деза хӀара санна долуш долу хӀара хӀума. Уггар хьалха тӀалакъ, зуда йитар шина кепара ду вай. ТӀалакъ мегаш дерг ду йитар. ТӀалакъ сунни олу цунах, суннатехь дерг. Ца мегаш дерг ду, тӀалакъ бидӀи олу цунах. Ая ши хьал йита ца мегаш хьал ду вай, ши хьал йита мегаш хьал ду вай. Йита мегаш долуш долу хьал иза хьо герга вахале, цӀена а елла, и цӀена йолчу хенахь хьо герга вахале ахь йитчу хенахь, иза тӀалакъ сунни ду, йитар лоруш ду иза. Я и доьзалхочух йолчу хенахь йитчи, иза тӀалакъ сунни ду, йитан лоруш ю иза. Йита ца мегаш йолуш йолу хьал, иза ламаз дан ца мегаш цуьнан хан тӀееана йолчу хенахь ца мега иза. И ламаз дан ца мегаш йолу хан тӀееана, и дӀа а яьлла, хьо цунна герга ваханчул тӀаьхьа а ца мега иза. Иза йита ца мегаш долу ши хьал ду. Юха тӀалакъ, юха яло йиш йолуш йолу тӀалакъ ю вай, юха яло йиш йоцучег ю вай. ТӀалакъ баинни, тӀалакъ ражӀи, ражӀи юха яло йиш ерг ю. Ахьа цӀа йитинехь, и Ӏиддат цуьнан дӀадале, Ӏиддат йитинчул тӀаьхьа зудчо ларъян езаш йолу хан ю. И мел хан ю аьлча, цуьнан кхузза ламаз дан ца мегаш хан тӀеяллалц йолуш йолу хан, я и кхузза ламаз дан ца мегаш йолу хан тӀе а еана, цуьнах и цӀанъяллалц йолуш йолу хан, и хан, и кхо хан цуьнан дӀаяьллачул тӀаьхьа Ӏиддат дӀадолуш ду цуьнан. И цо ларъян езаш йолу хан. И хан дӀаяьллачул тӀаьхьа хьо юхаяло гӀерташ валахь, цуьнан ца йогӀу ала бакъо йиш ю, бакъо ю цуьнан. Ала йиш ю цуьнан иза, керла мах бина бен хьа а яло йиш яц хьан иза. Амма и хан дӀаялале, миччу хенахь ас хьо юхаяьлла хьуна ала йиш йолуш ву хьо цуьнга, иза тӀалакъ ражӀий ду. ТӀалакъ баин дерг хьан юхаяло йиш йоцуш йолу хан ю. Я вай хӀинццехь йийцина йолуш йолу, и Ӏиддат дӀадаьлла йолуш йолу хан ю иза, байнуна сугӀра хуьлу цунах, я кхузза йитина йолуш йолу хан ю иза, и кхечуьнга маре яхчий бен хьаяло йиш йоцуш йолу. Кхин а вайна юкъахь лелаш долуша мага ца мегаш хӀума ду, зуда юьтучу хенахь ас хьо кхузза йитина алар. И санна долуш долу хӀума йитташ, иза ахь кхузза йитина аьлча, йитина хуьлу, лору я ца лору Ӏеламнахана юкъахь хилпало ю. И йита ца мегаш йолуш йолу вай хӀинццехь йийцина йолу ши хан, ицу хенахь и йитина аьллачул тӀаьхьа, и йиталуш ю, йиталуш яц Ӏеламнахана юкъахь хилпало ю. Диъ мазхӀабехь, и массо а хьолехь йитина аьллачул тӀаьхьа йиталуш ю иза. Кхузза йитина аьллачул тӀаьхьа кхузза йиталуш ю иза, ахь ца мегаш долу хен чу ахь йитча йиталуш ю иза. Цундела вай мотт ларбан безаш, и дош аларх кхера дезаш, лардала дезаш дош ду вай, хӀунда аьлча зуда ялочу хенахь дуьххьара дуьйна, я йоӀ маре йоьдучу хенахь дуьйна, хӀан, тахана яхьа кхана цӀа йогӀур ю со аьлла йоьдуш яц иза, хӀинца ялийна кхана юьтур ю аса аьлла ялош яц иза. Вай юкъаралла олу-кх вай цунах, обществох. Вай боккха бу, вай йоккха общество юкъаралла ю, вай хӀора чуьра доьзалла иза общество юкъара цхьа жима бу. Цхьа жима юкъаралла ю. Иза и общество кхоллархьама, хьайн кхидӀа доьзаллий, кхидӀа АллахӀ Дала хьо муьтӀахь а волуш цуьнан царний ваха ялош ю ахьа иза, иштта йоьдуш ю иза. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا», – бах. Делан аятех, Дела цхьаъ хилар тӀенисдеш хӀуманех ду шуна, шух болуш шуна зударий кхоллар, «لتسكنوا إليها». Сакан бохуш долу дош, я сукун бохуш долуш долу дош, хьан даган, хьан дегӀан хуьлуш болу синтем, паргӀато ю. Айя, уьш вовше цхьаьна хилча, и синтем хуьлу царна, къаьстина и хилча, и сингаттам хуьлу царна. Айя, уьш ахь и яларца цуьнан, хьуна шинне синтем хуьлуша, иштта ду шу, «وجعل بينكم مودة ورحمة», шуна юкъахь безаммий, къинхетам бина ша бах. АллахӀ Дала шиъ аьлла кхузахь, цхьаъ аьлла Ӏад ца Ӏийна иза, хӀунда и ялочу хенахь хьайн цуьнан царний и доьзал кхуллуша, хьайн и общество дӀакхоллархьама, хьайн семья дӀайолархьама ахьа ялош и йолу дера, йитархьама ялош и йоцу дера. И зуда йитарра тӀехӀоьттина йолуш йолу проблемана, иза проблема и листар ду. Решение проблема ю иза. ХӀунда аьлча цхьадолу хьолаш тӀехӀутта и дӀасакъаьстичий бан я церан дахар толур доцуш. Иштта хила дезаш ду иза. Делахь а вай и зуда йитарх проблемина, хӀунда аьлча тахана юьтуш берш дукха хуьлу вайна цхьа а бахьана доцуш, дӀабоьлхуш берш дукха хуьлу вайна зудаберашха цхьа а бахьана доцуш, я бахьана доцуш а йита олуш ерг дукха хуьлу вайна. Хийла тӀевогӀу жимстаг ша оьгӀаз ваханчохь аьллера аьлла. Суна цхьа а ца войза, шен чу вахана, шен садеӀ, чайна такамел, дӀа а вижина, хьала а гӀаьттина, Делан дуьхьа, хӀинца хӀун дара те сан дан диснарг? ХӀан, дера еза зуда йита аьлла, йита цхьа а ца войза суна. ОьгӀаз вахача бан юьтуш яц и зуда юьтучу хенахь. ОьгӀаз ваханчу хенахь йитинера аса, оьгӀаз вахча ца дужу ма бахара иза олий, сиха дохко а волий тӀевогӀу. Цундела ша оьгӀаз ваханчу хенахь, ша оьгӀаз вахчий хӀун лело хаа деза стагана. Делан Элчано: «لا تغضب», бах, оьгӀаз ма гӀо бах. «ولك الجنة», ялсамане хир ю хьуна боху. Хьел хӀетте и Дала боху, Делан Элчано боху, оьгӀаз вахий-кх иза. Адамаш ма дай вай. Хьо оьгӀаз ваханчу хенахь, хьо дӀахӀоьттина волуш оьгӀаз вахча, ваха, ваххи Ӏаш волчу хенахь, дӀавижа, я ламаз эца, хьал хийца боху хьо оьгӀазло дӀаяхийтархьама, дӀаялийтархьама. И хьал хийцча дӀаер ю иза, цундела хьайн олуш дерг лардийр ду. Сихвала ца веза стаг, йитина хьо ала сихвала ца веза. ХӀара зуда йитаран бахьанаш дуккха а ду. Вай царах цхьадерг хьахор ду. Уггар хьалхара бахьана, муьлхха вай кхин къаьмнаш вай хьалаьцча, бусалба боцурш хьалаьцчий, и доьзал кхиабар, и дуьнен чу баьллачу хенахь, доьзал дуьнен чу баьллачу хенахь дуьйна ду-кх иза. Делахь бусалба динехь, ахь зуда ялочу хенахь, хӀораммо шена зудчо майра гӀолинарг харжарий, Майрачо, стага зуда шена диканиг харжар цу тӀера дӀадолалуш ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تنكح المرأة لأربع», бах. Цхьа диъ хӀуманна бахьана долуш ялайо шуна зуда бах. «لمالها», бахам бу аьлла, «ولحسبها», тайпа дика ду аьлла, «ولجمالها», хаза ю аьлла, «ولدينها», я дин ду аьлла. «فاظفر بذات الدين», бах. Зафар толам баккхар ду. И дин дерг ялай, гӀиллакх дерг, дин дерг, бусалба динехь Дала бохург деш, ма де бохург дуьтуш, ийманехь ерг, и харжа толам баккха ахь, боху цо, тӀаккха беркат хир ду шуна. Уггар хьалха вай хорша шен дуьйна дахьа хьайн доьзална нана ма яй ахь хорша ерг, хьан доьзал кхиор берг ю ахь хорша ерг. Цундела и хорша шен дуьйна дин дерг, Дала бохург хӀун ду хууш, шен ламаз, марха дерг харжа еза. Иштта а йоьдучо ша хьаьнга йоьдуш ю хаа, шен берийн да мила ву хиъна, хьаьнга-хьаьнга яха ца еза иза, динехь вуй те и, вац те аьлла, хьажа еза иза. ХӀара дуьне вай хьаэцчи, хӀора шен-шен меттехь долуш кхоьллина ду Дала. «ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت», аьлла. Цу кеппара хьоьца йогӀуш хила езаш ю-кх ахь ялош йолу зуда, хӀунда АллахӀ Дала боху: «هن لباس لكم وأنتم لباس لهن». Уьш шуна бедар ю шуна, шу церан бедар ю шуна боху. И бедар ю бохург хӀун ду кхузахь аьлча, вовше гӀалат далахь, гӀалат хьулдеш, вовше сийлар деш, вовше дола деш хила безаш бу бохург ду кхузахь. Зуда теги дола деш, цуьнан сийлар деш, цуьнан гӀалат хьулдеш хила езий, иштта стаг зудчунна. Делахь хьакхий цхьа маьӀна долу кхунна, хьайца йогӀуш ерг бохург ду иза. Иза хьадисехь вай ма-аллара, гӀиллакх, хьайца кхетам, хьекъал, образование, я Ӏадаташ, хьан санна долуш долу Ӏадаташ долуш. И санна хьоьца йогӀуш ерг хила еза иза, хӀунда аьлча шу дахар мелла толур ду иштта и хилча. Амма хьоьца и йогӀуш яцахь, иза дукха долу бахьанашах цхьа бахьана хуьлу иза, стаг зуда дӀасакъастар. ШолгӀа бахьанаш стагга я зуда оьшуш, ца оьшуш, гӀуллакх доцуш лелар, хила езачохь, хила ца езачохь и хиларий, иштта стага хила ца оьшучохь и хиларий, хӀунда аьлча адамма шен фитрангахь шен кхоллар, АллахӀ Дала кхоьллинчу дуьйна цхьа кхачам хиларе гӀерта иза. И санна меттигашкахь шен бӀаьрг лар ца бича, царна ца оьшург го. АллахӀ Дала цундела вай бӀаьрг ларбе аьлла, зудчуьнга бе аьлла, лара стагега бе аьлла, и бӀаьрг ларбе аьлла вай. БӀаьрг охьатаӀабе аьлла. И хӀунда аьлча, «ذلك أزكى لكم». أزكى, айя, аша и ларбахь, шуна лардала, шу мелла дегнашкахь шайн и цӀано ларъя, гӀоле ду шуна иза аьлла, и бахьана дийцина вайна, и бӀаьрг хӀунда охьатаӀо беза. Цундела и шен зуда шен чохь хила еза, стага шен чу ван хан тӀекхаьчча чохь хила веза. КхоалгӀа бахьана: «إهمال كل من الزوجين واجباته نحو الآخر». ХӀора ма шен-шен декхарш. Стаго шен кхочушдан дезаш долу декхар зудчун хьокъехь долуш долу, зудчун бакъо ю иза, стеган декхар ду иза. И декхарш цо лар ца дар, я зудчо шен декхарш, стеган бакъонаш лар ца яр, иза дукха хьолехь дӀасакъастар бахьанашах бахьана хуьлу. Доьзал кхиабар цара ледарло яр бахьанашах бахьана хуьлу, хӀунда аьлча и чохь кхиабаре тера хуьлу уьш, кхидӀа баккхий хиллачул тӀаьхьа цара кхиабаре тера хир бу уьш зуда ялийча я маре яхча. Цундела и кхиочийн дуьйна, и кегий болчийн дуьйна стаг зуда яло езий хууш кхио везаш ву, йоӀ маре яха езий хууш кхио езаш ю. Уггар коьрта бахьана, бахьанаш дуккха а ду, уьш хӀоран индивидуально хила тарло и бахьанаш. Делахь вай дуьйцуш дерг массарна а догӀуш долуш долу бахьанаш ду, уггар коьрта бахьана Дала хӀоттийна долуш долу манхӀаж, Дала вайна билгалбаьккхина болуш болу неӀана генавалар ду-кх. Муьлхха хӀокху дуьнен тӀехь мел хуьлуш йолуш йолу проблема хуьлийла иза, я чохь хуьлуш ерг хуьлийла иза, дӀасакъастар хуьлийла и чохь, и АллахӀ Дала хӀоттийна йолуш йолу манхӀаж лар ца ярца бен хуьлуш дац иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайна къаьсттина хӀара зуда ялийча я маре яхча и долуш долу ахькамаш, вай лело дезарг, вай лело ца дезарг, даста дош дийцина, И дийцина ваьллачул тӀаьхьа: «تلك حدود الله فلا تعتدوها», хӀара ду шуна шун Дала хӀиттина дозанаш, иза дозанаш шун дехьа ма дийлалаш аьлла, амар деш дийцина ду вайна уьш. Цундела муьлхха а цхьа вай ца кхетам вай хилча вай дан дезарг хӀун ду? Дала хӀун боху те, Делан Элчано хӀун боху те хьовса деза вай, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا». Шу цхьа хӀуманна тӀехь къовсаделлехь, и хӀума Дала хӀун боху те, Делан Элчано хӀун боху те хьовса. Дала бохуче дила иза, Делан Элчано бохуче дила иза, нагахь санна вай Делах тешаш, Делан Элчанах тешаш, къематдийнах тешаш вай далахь, Дала хӀун боху те, Делан Элчано хӀун боху те хьовса деза вай, иза ларда деза вай. Амма Дала хӀун боху те вай хьовсча, и зуда йитале вайна лело деза хӀумаш АллахӀ Дала дийцина, уьш дийцина вай хьехам берзабо вай. АллахӀ Дала боху, سبحانه وتعالى: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا». Уггар хьалха: «الرجال قوامون على النساء». Чохь коьртаниг стаг хила везаш ву. Иза стаг, цуьнан карахь хила езаш ю-кх и руль. И стаг вирзанче ерза езаш ю и зуда. Делахь и хила везаш, коьрта хила везаш ву бохург, иза шен луъург деш, Дала ца магийтинарг деш, лела веза бохург дац иза. И къаввамунашах ву бохург, цуьнан дола дан дезаш, иза ларъян езаш, цуьнан оьшург латто дезаш верг, цуьнан оьшучу хенахь хӀара де ала, ца оьшучу хенахь хӀара ма де ала бакъо ерг и стаг ву. Цо бохург дан дезаш зуда ю. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى: «فالصالحات قانتات حافظات للغيب». Салихьа, Далла муьтӀахь йолуш йолу зуда ю иза. Иштта къанита, Далла муьтӀахь йолуш, шен майрачунна муьтӀахь йолуш йолу зуда ю иза. «حافظات للغيب», шен де, шен майрачун къайлаха долуш долу хӀума, цуьнан сий лардеш йолуш йолу зуда ю иза. Амма «واللاتي تخافون نشوزهن», нушуза, ахь аьлларг ца деш хьуна дуьхьал ялар ду, и хӀума цуьнгара хилар даларна шаьш кхоьруш далахь, «فعظوهن» аьлла, хьехам бе аьлла вайга. Уггар хьалха бан баккха безаш болуш болу ког хьехам бар ду. ХӀара мегар ду хьуна, хӀара мегар дац хьуна, хӀара хила дезар ду хьуна, хӀара хила дезар дац хьуна аьлла, само яйтар. Цуьнан гӀуллакх хуьлуш дацахь, и кхеташ яцахь, «واهجروهن في المضاجع», букъ тохий дӀавижа боху, цуьнан герга ма гӀо боху, цуьнан лазам болуш болу дера. Цуьнах вай гӀуллакх хуьлуш дацахь, «فاضربوهن، واضربوهن» аьлла, тоха а тоха аьлла. Тоьхчи и кхетар ялахь, أي ضربة غير مبرح, лазош йоцуш, и хӀара дан ма волу хӀара-м аьлла, цуьнан хетар долуш кепара тоха мегар ду шуна, и юхаер елуш елахь. «فإن أطعنكم», тӀаккха и шуна муьтӀахь хилла, «فلا تبغوا عليهن سبيلا», тӀаккха царна цхьа зулам ма де, цаьрца дика хила боху. Нагахь санна и кхуьи хӀума вай дадина гӀуллакх хуьлуш дацахь, «وإن خفتم شقاق بينهما», хӀара шиъ-м дӀакъаста там бу аьлла, хӀара шиъ хӀинца хӀокхунна юкъахь дов даьлла, дӀасакъаьстар ду аьлла, и цу хӀуманах вай кхоьруш далахь, «فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها». Цуьнан тег чуьра гергарнаггий, зудчун гергарнаггий, уьш баха а бахийта, царна юкъахь маслахьат де хьажа боху. Гергарниг аьлла кхузахь, гергарчунна церан хьал дика довзар долу дера. Делахь гергарг воцург ма вахийта мегар ду циге, вистхила, хӀума ала, и хӀума довзуш верг вахийта мегар ду циге. Делахь коьртаниг гӀоле верг гергарниг ву. АллахӀ Дала маслахьат хьахийна хӀокхахь, тафрикъ дӀасакъастар ца хьахийна, хӀунда аьлча цара хьега дезаш долуш долу къа, царна юкъахь маслахьат дан гӀерта безаш бу-кх уьш шайн ницкъ кхочу барамехь. Нагахь санна маслахьат цаьрга далуш дацахь, тӀаккха бай дац зуда йитар догӀуш. И ша дерриге вай хьовсинчул тӀаьхьа бай олуш дац иза. ХӀара ша дерриге Ӏаддитина олу вай, оьгӀаз ваханера со оле. Мегар долуш хӀума дац и, вай лардала дезаш хӀума ду иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, массеран чохь барт бойла вай, Дала хӀоттина йолуш йолу манхӀаж, Дала вайна билгалбаьккхина болуш болу некъаца дахар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.